Aallakaatitassiani immikkoortuni marluusuni isiginnaagassat tassaapput Kujataani Nanortaliup eqqaani piniartut pilillutik kipparsimaartarnerat. Taakku 2021-mi juunip aallartinnerani immiussaapput. Kujataani pilisarneq immikkuullarissoq soqutiginartorlu ukiorpassuarni kinguaariinnut ingerlateqqinneqartuartarsimasoq uani isiginnaagassaavoq. Atagu assit namminneq oqaluttuarteqqaalaariartigu. Kipparsimasartippassuaqarpasippoq. Ja. Tasiortu inni tamaanga tajan ineqarpoq. Kipparnattiineq. Aappakua aamma alassuit uani. Qaarluattaqqaavani. Niingilagu ajunngilaq. Taanna ajunngilaq tassa. Taava tullia ornittoq tassa qammaviarsivoq. Aamma kipparsimasarfiginikuuvoq. Illuaqqarpat taassuma taakani. Nanortaliup eqqaani Kitsissuni aammalu nunarsuarni taaneqartartuni qeqertarpassuit akornanni qammavippassuaqarpoq. Tassa upernaakkut piniagassat nalaanni natsersuarniartarfinnik illuararpassuaqarlunilu piniariartarfippassuaqarpoq. Suli ilarpassui atorneqarluarput, ilaali nutaanngiliartornerminni aamma atorneqarussimallutik. Ai, kuaqqamavit, ai, qamasarfiat Kujallaq. Naa. Ujaqqanik anassueqarpoq. Una qanoq taasarpaat? Una ikaarsaarsuaq. Ikaarsaarsuaq. Ja. Una qamaffia Oqqussat ateqarpoq. Ai, illuaraa qangarsuaq kipparsimasuarunikuugami tamaani. Tassa Narsaq-Kujallermi amerlanerit taakani kipparsimasoq, uani kipparsimasoq. Assorsualianaarpasippoq. Inoqarpiassaarnikuunerarpiuk? Ja, kisianni Nanortalimminngaanniit qamajartorfigeqarpa. Uanga aamma qamaffigisarpara. Aana umiatsialiviuvoq uunga. Tassa siornatigut tamarmik illuaqqat ukua ininni ulikkaartarput kipparsimassanik. Qanoq tassa Narsaq-Kujalleq uani Qooruup uani iluaniippoq. Tamanna isigisarput nunatta isungajassuaniippoq sikorsuaqarfiulluartartumi. Taamaammallu imaannaanngitsorsuuvoq nuannersorpassuaqarfiullunilu ilungersunartorsiorfippassuaqarsinnaasarmat. Ulloq naavillugu ulapereernerup kingorna kissassimaarnissaq ilorrisimaarnissarlu illuaqqani nammineq sanaajusuni pitsaalluinnartuuvoq. Asulu kaffisunnialaap ikumasartullu ikumarpalunnerata oqaluasaallumi suna tamaat nuannernerulersikkaangassuk kipparsimaarneq misinnarneruleqqittarpoq. Qaattuussarivisiuk taamannak kipparsimasarneq? Ja, tassa uanga meeraallali angajoqqaakka ataataga piniartuugami. Ataatagaluarami. Taava meeraalluta suli sallerni avani allippata avataani. Uanga eqqaamannginnakku immikkut naamik taanna aamma kipparsimasarfik. Kipparsimasarfik uanga arleripput meeraalluta. Tukigasimilu avani quunnermilu. Ja. Kisianni kipparsimasaq ilagisarneq. Taava meeraalluta kipparsimaneq tassa sungiusimaannarpoq. Pingasut ukioqarluni uanga kippalerpunga. Immaqa. Kisianni arlalerialaartoq tassa kippannginnama peqquteqavillunga. Taava una naligallaraqu anaanaga kipparaangat taava suligaangama ferie aallartikkaangat ornittarpakka kipparsimaqatigalugit ikiorlugit. Tassa sila toqquusariinnarpara. Ukiut manna 61-issaq uanga kipparpunga. Assa. Kipparsimanerpassuit. Soorunalimi ukiut assigiinngittarsimassapput immaqa ilaatigut. Assut. Silalu allanngorartarnera qanoq ippa? Nuanniinnartarpoq sila ajortunngoraangat kipparsimasaq ajortunnguusimaleraangat angerlakaasarami illoqarfinnut. Uanga nuannarinerpaasarpara siallertoq. Innarluni illuaqqami torarpalinneq tusarnaarlugit sininniarujoorluni. Aana kisianni maannakkut apisaqattaarnera inuusuttuaraajunnaarsimagami naak ippassaq tujormikulukuluarlunga itserpunga. Apisimmassuk. Ortukkut. Taava. Suna? Kunngugaluaq. Illuaqqat. Ajortunnguuvoq. Iluanni nakkaanni. Soorlu takusinnaagisi piliarpassuit qaarsuni siaartiserneqarsimasut, panertut, orsut allarpassuillu. Qanormi taavaakku suliarineqartartut? Aikua kukkarnaa. Natsersuut aqajarui aamma immerkut. Okay. Qanoq suliarisarpaat? Taava aqajarusaleriarlugu natsersuut aamma spanneeqqamik immiusseqqaarlugu. Iginilerlugu nuliarmi kukkarnaaliarlugu. Paamanut sulluitsinullu. Ulorasoqimiissimagami. Mamakkuloortuukkua. Tassa ukusartumik immaqaluunniit kukiminnut kiliartorlugit, taamatut kiliartoriarlugit pullallugit tasittarput. Naammagittaraangamik immertarput. Soorlu. Aamma malunnarpoq kiliartorfii. Ukusartumik sissulaarlugit alinnaveersaaqqissaarlugu. Taava tasittarput. Kisianni soorlu massakkut pinerpoq mikinerit maani kukkarnaalerput taamaasillutik. Siornatigut kikkerpassuit tamakkuninnga sanasarput. Massakkut taakkuinnanngorpasippoq taamatut sanasartut. Kukkarnaanut suut imarisaraat? Natsersuut aamma immerneqartarpoq. Panersuleraangat soorlu paarmat, sulluitsit, kuanni, iipilit. Sukujunnut akoruneqartarput. Okay. Kalaallit paarmalerlugit mamarisaqaarput. Mamartarsuusarami aamma. Aalaalimik taasarpaat paarmat taakkulerlugu nerigaangamik. Taava ukua takuatit. Tisaneqarnissaminnik, pilareerlugit tisaneqarnissaminnik paqqassertik. Taava sila taamaataqattaartillugu ullut pingasut sisamassaanniluunniit aatsaat tisaneqalertarpoq. Nutaatillugit tisaneqarneq ajorput. Uninngateqqaarlugit. Uninngateqqaarlugit ullut pingasut sisamat sila taamaarusaartoq. Sila naalagaasarpoq. Soorlu uanga piliakka aajakkua ullut arlallit utaqqivunga sila isugutaqattaarnermut. Kinguartuulaarlunga uanga pivunga. Makkua pisaat siulliit. Uanga kingullermik ilaagama. Kisianni pissarsilluaqaanga. Nuanneqaraasiit nukissanik tarnilu timilu immersorneqarluarput. Pingaarnerpaamik pissanillu. Tassa nakkutigilluaqqissaartarpasi ullut arlerlugit, aa. Ja. Tassa taamatut nakkutigineqaraangamik piliat pitsaanerpaamik inerneqartarput mamarnerpaamillu. Makkua sumiginnagaavallaat mamassaminniit piarneq ajoramik. Sila suppat sulerput tassa isimagipallanneqartarpoq, pingaartinnerpaaneqartarpoq suliassanik. Tassami taakkullugit tamaaniikkatta. Nakkutigilluanngikkaanni arlaatigut qungasoortoqarsinnaasarami. Tassa siulliit pisaat piukkunnarsilermata passitillattaarpaat. Sinneri utaqqikaarallassuugut uagut. Ullormik suliassaaleqisarsimanavianngilasi. Ja, pisamasoqarsimagaanni sulineq, sulineq. Taava soorunami aamma soorlu paqqassernerini panersiinermi suliassat tullinnguutit ingerlanneqartarput pingaarnerit suliareqqaarlugit. Suliassat nungunneq ajorput. Kisianni aamma sunngiffeqalaartarpugut. Aamma sila ajortillugu suliffinnut ajorami iluamik. Tappikangaarpit sila ajoraangat. Tappikangaarpit sila ajoraangat. Kipparsimaffimmi avannaamiorpallannguarsi. Sunaaffami Ilulissarmioq. Kipparsimasalersimasoq maani. Uloq suli atorluarpoq. Ja. Pilakkaangama uanga savi nalikuluutaqaaq. Ilinniaraluarama kammaaqamik naveersilaarpoq. Nikkuliasikkua. Tassa immaqa anguteqqakkunni ilaa. Ullumilu ulapilerputit illit. Neqeroorpassuit suliararpasippatit. Immaqa. Ullaap tungaanut maanngarput. Pilattassaqartillugu qasunarnerusarpoq. Nukippakulu atornarnerusarami. Taava pilareeraangassigit ilioraqqaariarlugit kingornatigut nikkuliaralugit, aa. Ima orsuiaqqaarlugit. Uninnganerani assersuutigalugu una orsutaqarina ilaa. Taamaateriarlugu ullut marluk puseqqillugu. Taava ullut marluk uninngateriarlugit. Orsuiariarlugit taava nikkuliaralugit. Ukiut mamakuluupput uku saanni. Tigilaartakattaarlugit. Ataasiakkaarlugit qeritullugit pittavigisarput. Emilia agguartareersimagamigit. Iluatsitsisimasaqaaq taanna. Aana ningiuat. Massakkut sulerivit? Aamma taama niviarsiaq natsersuarpernartaaq amia piimagami suliarivara. Qapiarpara. Panituaani natsersuarnikuugama aaqqaluanni pernarnikuugama ippassaani. Assut immaqa ukioqarpat? Assikkiiaa. Immaqa niviarsiaq arfineq-pingasut. Aaqqaluaa arfinillit. Aamma amerlanermut kivi uannaluak. Unnia pernartitsisarsimagaluarpoq aamma. Pernartitsigatta sinuaneqaaq. Unnuaqarneq tapilikkapugut. Silassarpara qanoq ippa? Ita atersaasissaagaluarpoq ippassaq. Aamma ajukkaasassugut taaliaat natsersuarnik. Ukua. Uninngaannaq qaqittarpa natsersuit. Inuit amigaraangatta. Ikippallaaraangatta inuit angutit. Taakkununnga nukkuttarpagut. Ukiut marluk qaangiupput nanoq aamma ugguuna nalorujoortajaarpoq. Kangaanni. Kipparsimaqataasut qaqqittarfimmut, tassa nasittarfimmut, alakkarteritimmannga takusaqarfigilaariartigit. Qaqqittarfimmut Sierralimmut qaqilerpugut. Aamma immaqa tassa ateqaataa ersarippoq. Sierrali. Attugaaq. Qaqeriaraq. Ineqanngitsuusaaraa. Puigaangami ineqanngitsoortarpoq tamassa. Puttagaluaruk, puttagaluaruk. Qaqeriaratta isikkivissua. Tamarmik ersippoq. Nasittarfiuvigisiuk aamma? Tassa qaqqittarfik pingaarneq arlaqarpoq taanna portunerpaagami taava sunut tamanut isikkiveqarnerpaagami taanna. Taava uani seqineq imaannermik kivisarpoq. Massakkut sisamanut taanna arfineq-pingasut. Taamaalippoq seqineq. Takka sisamanngoreerpoq. Pingasut sisamanut taanna arfineq-pingasut. Aa, ilami imaasereerpoq kakkaak. Aamma ullutsinni taasarujorneq taassuma qahuinngaanniit atugaarput. Illit avanngaanniit kujavarneruvutit ilaa? Ja. Ilulissani. Ilulissaninngaanniit. Ukiut 20-nngulerpakka 22-ni juunip. Sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata. Tassa pilineq sungiukkiartorpat aamma. Tassa. Taamaappoq. Kujavaqqammiusaannarlugu misilittalerakku. Nuannersuarpugut angerlar. Iluaq tiiliorlunga. Tassa manna suua. Tassa qammaviit ilaat. Akinnerani anaggiviit ilaat. Kujammut paavik uaniippoq una qanoq ateqarnerpoq. Anaggivippaat pamialliisa akiliarisaa avannamut paava. Tamavimmik ateqarput. Anaggivippassuaqarput tamarmik immikkut ateqarlutik. Tassa anaggivik Isumaqarpoq qammavik, aa. Aa, ila anaggittaratta. Tamanna sumiluunniit puippat tassa anaggilluta. Ilaanni imaasiinnartilluni aamma ajorneq ajorpoq. Kisianni tassa anaggilluni uninngaqqissaarnarnerusarami, umerluarnarnerusarami. Assersuutigalugu sorpa inga. Takujuminarneri avaniata tungaaniit. Ataguli siullermik illuaqqanut uteqqeqqaalaarallarta. Immikkoortumi tullermi anaggiviit takusaqarfigeqqikkumaaratsigit. Pitsaavak. Qeqertarsuup Nalaani sinerissap ilaani 12-inik kiatsissinnaassaaq. Kitaata sinnerani unnugu unnuarulu erseqqarinneroqqaassaaq, kitaaniilli nuisseriartulerumaarluni marlussunnik ississinnaassaaq, pingasullu amerlasuut kiatsissinnaassaluni. Aqagu nuannerussaaq, aqagulu unnukkut siallilatsiartarsinnaassaaq. Silaannaap kissatsikkiartornera malinnarnermi. Tassa immaqa Kalaallit Nunaat tamarmik taamaappoq. Sikorsuit takkuttartut ikiliartuinnarmik. Tunumut uiartut qangaatsiakkuloorlunilu tamaat iluamik tulassanatut. Siorna tuusikkattarput isigisarput tamanna eqqarput qaqortuinnanngorluni. Soorlu maneqaq. Imarnersoq qavanngilaq. Siorna sikkanngitsoorpoq imaannaviuvoq ima aaleqattaakkuloorluni. Ukiut manna assut pitsaavoq avaterput sikkalaarami amerlakunuunngikkaluarpoq kisianni iluaqutigeqaarput avammuqattaarluta. Aamma Nanortalimmi tamarmi kipparsimasullu iluaqutigivaa avaterput sikkeqattaalaarnera amerlakuloorneq ajoraluarpoq. Natsersuaqqaat kisianni pilluarnermut. Uanga sikutakteqqaalaarput umiatsiaat pingasut umiaqatigiilluta ugguuna tunoqqullugu qavunga Narsarmik avataani ornipparput. Taamaammat qimatassaajunnaartarsimassaaq aamma ilaannikkut mamma. Tassa pinngitsoorsinnaanngilarput. Immaqa uanga aatsaat paarnuinnartunngoruma unnikkimaarput. Uanga saperparput illoqarfimmi upernaarsiorneq. Aamma suussagatta aalisakkanik ukiisteqarsinnaanngilagut. Tassa piliasi aamma piumaneqarluartuusut paasivara. Ja. Sumi tamaangaanniit nunaqqaterput aamma tassa piniarunnaarneq ajorput. Makku massakkut kingulliit pilisarnerat allanngoriartortutut oqaasigisinnaavisi imaluunniit qanoq ippa? Nataa assigiiginnarpoq. Assigiinnarpoq. Aa, okay. Pilisarneq taanna natsersuarnik nikkulisarneq orsulisarnerlu tassa taanna ingerlatiinnarneqarpoq. Aamma makku piniartoqaterput aamma sungiusimagamikku qanoq pilisarneq. Angajoqqaat aamma kippartarnikuugamik makku piniartoqaterput. Taava qitornaasa aamma kingornatiinnarnikuugamik ilikkarnikuuaa. Qujanartumik tassa kippartartut ikiliartuinnaraluarami maani Kitsissimut. Upernaaq tamaangartarpoq. Qujanartumik amerlatsikkiartoqqilerami. Immikkoortumi tullermi annerusumik qanoq pilisoqartarnersoq kipparsimaartoqartarneralu takuneqarsinnaajumaarput.